Гәлариа Рауль Дикран-иԥа, иашаны исҳәома шәыхьӡ? Ари шәара шәашҭоуп, усума? Шәаб ара дынхон. Саб, сабду инаркыз аӡәыр ҳамаз зегьы абра. Абра Ҷандара ақыҭа инхон зегьы, иашаны? Наҟынтәи аӡә ҳаӡәгьы ҳаам, ихыҵыз ҳаӡәгьы ҳаам, изхыҵыз ҳаам, ҳабду игәараҭоуп. Убри сыхҟьаноуп саргьы, ақыҭа сызку, аха акәымзар убозма сцахьазаан шьаҟа. Иашаны. Уцаргьы убацәа. Шәара шәоуп аӡәы ианшьап, усума? Шәара ишәымада ахәыҷқәа? Хәҩык. Ахәыҷқәа хәҩык. Хҩык аҷкәынцәа, аӡӷабцәа ҩыџьа. Арҭ ахәыҷы аԥшӡақәа иқәу урҭ? Урҭ сывнучкацәа роуп. Шәмаҭацәа. Сыҷкәын, ааи. Шәыҷкәын иҟынтәи. Уара, Мхонџьиа Игор Гьаргь-иԥа, усоума? Уаргьы Ҷандаратәуп, шәара шәеиқәлацәоуп, шәиҩызцәоуп, усоума? 10 класск ҳаицалгеит. Аҷандара. Аибашьрагьы ҳаиқәшәалон, ара ачароума. Аҵәы сылихуан, Раулик дубар уҭахозар, Ҷандара думбар, ишыр уи Гәымсҭа нырцә дыҟоуп ҳәа ара уара иҳәон. Избан ус зиҳәоз, аибашьразоума изиҳәоз? Аибашьразоуп. Шәара шәеицеибашьуан. Ашкол шәеиц. Ҳагруппақәа хазы-хазын ҳаиқәшәон. Марттәи ажәылара почти ԥшьымш-хәымш убра ҳхәыҵакны ҳаихра иаҿын ҳазегьы. Иаба уи, март азы шәабаҟаз? Абри азеркало, Зелёный дом ҳәа иҟан усҟан, уажә Белый дом ҳәа ишьҭоуп. Нас шәышԥалҵи? Ҳазԥалҵ, ҳмааи. Шәаама? Ҳазмааз ара ҳаазоузма? Ишәхыҵуаз уара усҟан? 21. 21. 21 шәхыҵуан аҷкәынцәа. Аиеи, иҳакәшеит, нас, ҳзаданиа иҳарҳәоз аҿы ҳнеит, аха нас ҳашьҭахьлагьы ацхыраара, аснариадқәа, патронума, фатәума иааргараны иҟан, аха иамоуӡеит. Уа шәаангыл ахырҳәаз ҳнеит, ҳзадание ҟалеит, нас иҳакәшеит. Зеркал ҳәа иахьашьҭаҿы ишәыкәшеит. Нас шәышԥалҵи, шәышԥаҟалеи? Ну, иҳакәшаны ҳаихсра иаҿын. Дара ҳаихсон, ҳа ҳтәқәа ҳаихсон. Уи ҳа ҳтәқәа сыздыруам, аха. Избозым дара. Иаарышьцәан. Атретий, иан ахәцәа рацәаҩны иҳаман, 35. Иԥсыз, ихәыз рацәаҩын. Почти иҳарҩеит. Са сахьааз агруппа, Вова Начача группа акәын, Замостианка. Почти иаанха ҳаӡәгьы ҳаам, 126 человек ҳахьыҟаз аӡә ируаз ҳанцоз, процентов 20-гьы ҳзымгьежьӡеит. Ихәыз, ирыԥсыхәаз, ихәыз. Ихәыз, ишьыбаны иԥсыз ыҟоуп, ахы зықәшәаз ауп. Иҭаҳгеит. Иаҳзаагоз ааҳгеит. Маан Гена игруппаҿы акәын сахьыҟаз. Анышә иарҭеит. Нас уажәы алопаткақәа абаҟаз, егьи, аха штык-ножқәа рыла ижны егьин убра гараж аганаҿы анышә рықәԥсаны егьин иҟарҵеит аҷкәынцәа. Аха нас ҳашьҭахь иркит, дара ақырҭцәа иркит. Аӡаҿы ҳанлеи еиҭа уа иҳазԥшын, аиҿахысра ӷәӷәаны иҟалеит уаагьы. Уаагьы иҭахаз ҟалеит. Ихәыз ҟалеит уаагьы. Аӡы ҳанцоз инамоу абас шьамхышәара ҳарҭ ҳанаауаз агәаҵаӷара, заҟа еилыскааз амни асыхәымгьы саурышьҭ ҳауп ирҳәо. Аҳа, аӡы алахыҵыз, аиеи, ус рҳәон, аиеи. Аӡы хәашьӡа иӷьын, аӡәы ихалагьы арра цәгьан, нас ахәцәагьы ҳкымзи, ҳара Џьарсалиа ҷкәынак, 17 шықәса ракәын. Џьарсалиа. Ааи. Ихьӡыз? Амиран ихьӡын. Ихьӡуп, иара уажәыгьы, нас, иԥсы ҭоума? Иԥсы ҭоуп. Ахы илҟьеит, ҿаҳәаны егьин, уигьы хәҩыкны ҳҭалан, нас абушлатқәагьы март акәымзи иӡылашьны егьин, иара уигьы ҳахәозаргьы ҟалап, аӡы ҳамгаӡеит. Арахь ҳшықәҳажьт. Нас ари Цугуровка хахьынтәи ирбарҭамзи ибзианы, уаантәи апулемиот ирымаз зегь дәықәырҵон. Но ҳазлаҭамхаз ҳауеи нас Анцәа ҳаихьчеит ауп, сыздырам. Рауль, усҟан шәыҷкәынцәан, ҳәарада, шәеилҟьан, шәыҩра ауан, шәыԥара ауан. Усҟан исылшоз, абжа иҭабжа сылшозар, ас сҟәыҵны стәаӡомызт, ма аӡәы аҩыжәра саҿызаауан снапы шьҭыхны. Ушԥацеи уара аибашьра? Аибашьра ианалагоз абра ақыҭаҿы ачаи ҳаман. Бригадирс сыҟан. Сева Цыргәыш ҳәа водительс дҳаман, на грузовой ачаи ақәҵаны Гәдоуҭа иҳаман, ҳлеит, ираҳҭоит ҳәа, аибашьра иалагт рҳәеит. Ҳзеибашьода, иаҳаибашьуа, ақырҭцәа аибашьра иалагт рҳәеит, ачаи закәи иаарго рҳәан, ҳаршьон ҳахьлеиз. Аума ҟазҵаз ҳакәхт. Нас иаҳҭоз амашьына кажьны ахахынахаз уаантәи АГАИ аԥхьа военный часть аан убра иақәхон абџьар ргәоҭа рҳан ҳцан, убра автомат згеит. Автомат зган, Красный мост ҳцеит аҽны. Автомат жәгеит усгьы. Нас усҟан амч сыман, аурыс ираҿы морская пехота ҳәа ауп, Дальний Восток служить ҟасҵон, абџьар хкыс, аурыс имоу бџьар хкыс сызламхысц зегьы аӡымызт. Иашан. Санҩеи Красный мост агранатомиот аркуп, ЗИЛ азна аснаряд аарган иақәхны абаррикада ҟарҵоит, аснарядқәа еиларгыланы. Шәызҿи сҳәан, абаррикада ҟашәҵа ҳәа ҳарҳәеит рҳәеит. Абаррикада ҟауҵоит, аха иашька иҭоугәбахьоу абрик ақәшәара акәу зегьы зааҟәрылоит сҳәан. Унан? Изакәи ҳәа сазҵаауеит. Изакәи, абас ауп сҳәан, акы аахысҵан, ахы рхы наҟ сынхыс, агәыз абжьы нга ишәеит. Аурыс ир, советская армия служить ҟасымҵози, 89-й, 91-й год, Дальний Восток. Аҳа. Урҭ зегьы урдыруан. Учебный центр сыҟан, 2 шықәса ара салган сааит. Уа избеит танки, манки, акрыҟаз зегьы, хкыс, бџьар хкыс иҟаз исымкыз сагьаӡамызт. Нас уаантәи шәхьаҵроуп рҳәеит, Аҟәа раҳҭоит рҳәеит, ҳаауеит рҳәеит, Гәымсҭа рымҩа ҳкуеит рҳәан, Гәымсҭа ҳаан Верхний мост аҿы Вова Начач с первых дней нас Гәдоуҭа Замостянская группа ҳәа иҟан, убырҭ идкыланы аҷкәынцәа агруппа ҟарҵеит. Нас урҭ издырқәоз аан, уи аҭныз убас ҳаагылт. Уажәшьҭа ҩныҟа саауазма. И ус, нас налашьцылаагьы алҵра цәгьоуп. Иашан. Нас ҩныҟа ааргьы сҭахымызт даже. Урышьцылоит. Ҽакала уҟалоит, усоума? Уҽуԥсахуеит. Мызкы, мызкы бжак, мызкала знык ҳауан ҩымш-хымш, ҳҽааиҭакны, ҳҿамхны, ҳҽыкәабаны ҳцон. Ҽа ԥсҭазаароуп, усоума, Рауль? Ԥсҭазаара, конечно, хазуп. Аибашьра. Аибашьра атәы хазуп. Ашьҭахь март 20 раан аурысцәа ҳазыҟарҵон кариераҿы Хԥсҭа гранатомиотла ахысрагьы рҳәеит, учение шәахысроуп рҳәан, перед наступлением иаҳдырҵоит ҳәа еилак. Знык, ҩынтә, хынтә яшька, деревянный ящик ықәыргыланы ҳаихсуан. Хынтә, ԥшьынтә иқәсҵҟьеит без промаха. Уамашәа ибеит аполковник аурыс. Где служил, иҳәан. Я не служил, я в армии даже не был, сҳәан, аччара далагеит. Избан, ари дзужьозеи уажәы? Да, дзумжьо, жәаха Гәыгәыца, аибашьра аҭоурых ҭырхраӡа иаауеит, аибашьра иаауеит, аха аибашьра сааӡамызт сҳәеит. Убас лҳәан, агәыӷра саан исмаҳаӡеит ҳалас. Зегьы дреиӷьуп лаф зызҳәо ауаҩы, аиумор змоу. Ауаҩы уара нас шәышԥеилибакааи? Дусҭа, аурысу? Аурыс, иасымҳәеи, абас, где я служил, воинский часть, закәу, учебный центр, сҳәан. А зачем тогда нас сюда пригласили, чтобы вас обучать, и ты лучше меня стреляешь и знаешь всю эту технику, я. Нас? Это ты у них спроси, зачем они тебя пригласили, им делать нечего. Скучно без тебя, наверное, сҳәан, аччара далагеит. Нас узлагазеи уа? Зегьы акыр салагам, нас мартовское наступление ҳазыҟарҵон, автобус ҳақәыжьны ҳрыманы ицеит, наступление, верхний, висячий мост шәцароуп рҳәан, Быстәы ҳҭарцт. Аӡы ҳанара амца акра иаҿуп, мраморный цех уми иҟаз уа, лесопилочный мраморный иҟан, амца куп аҿҿаҳәа, амца садибалт ари. Нахьхьи дыҳәҳәоит, Рауль, Рауль дахаубои, иҳәеит. Аҷандар аҩышьа ззыԥшааӡом, ара Гәымсҭа даахьеит, иҳәеит. Ихәы ҿаҳәоуп агранатомиот, ихгьы ҿаҳәаны. Сыԥшыр дадызбалоит, ҳаихылаԥшқәан еицыз агруппақәа. Ҷындара ҳауп, егьыс амала Ҷындара ргруппа ҟаҵаны иҳамаӡамызт, аха Ҷындаратәи акы ҩнытә дтәеит ҳәа саама, рызегьы рхы ахьынахоз аӡәы дыҟан, ӡәра дыҟан. Уара ухы зыҿаҳәаз? Схы зыҿаҳәаз, ахьҭа сылар ҳәа сшәан, схы ҿасҳәеит. Иақәшәҭуми, ашьхатә хаҳәык дәылгьы схы иаахәеит. Уажәраанӡагь ҳмаауаз. Хәынтә схы иаахт еибашьраан. Хәынтә? Ааи, зныкым, ҩынтәым, хәынтә. Пять ранений. Аи, амца бздышԥадубалеи, ҳаҳәи, акино еиԥш уажә схаҿы иааит. Белый башлык. Собачье сердце ҳәа фильмк ыҟоуп. Убри бинтла ихы ҿаҳәаны сихәаԥшызшәа сгәы ибоит, нас, алаф ахаҳҳәоит усҟан. Ара санырбалак, сгәылацәа иақәшәахма рҳәан, ааи сҳәоит. Аиҿыхысра иҟаз уи ахагьы ҳамаӡамызт, акомандирцәагьы ҳхылаԥшуан, аҿырҭуан, шәызлацаша арахь, ҳаргьы ҳаҷкәынцәамзи, ҳхылаԥшуан ҳаиҳабыра, Наан, Гена. Гена, Гена, Ладариа, Русик, Михаил иԥа. Уа ушԥананагои уара? Уа сышнанага, Ҷындара группаҿ ҳаҟан, Резервная группа ҳаманы Гәдоуҭа ҳтәан, нас ҳцон 10 мш, абџьар ҳамаӡамызт. Убра аҷкәынцәа итәоу рабџьарқәа ҳарҭон, ҳахьӡ ҳажәлақәа раҳҳәон, дара 10 мш аҩныҟа иоуҳажьуан. Убас акәын ҳазаҿыз. Нас иргәаԥхан. Уи аамышьҭахь, нас ҳхатәқәа ҳамазар ҳҭаххеит, абџьар амрахь хыҵынтә имаауази аҷкәынцәа, нас ҳашьцәа Кавказынтә, Северный, абџьар ҳауазар ҳәа, урҭгьы уа ҳрыцхрааит иӷәӷәаны, убра ҳцаны аҽқәа рыла ҳхыҵны, Дамхәырца лахьхьи абри ахыҵырҭаҿы Агәхава, агәхаа дахьгылаз, Кан дахьтәаз зегьы убра урҭгьы ааума ихаст, амала абри иаауаз рызегьы акыр рҿаҵо, убра афлиагақәа рыла ахырҵәы гылан, убра аџьмақәа рзишьон, убра зынӡамла имыркӡакәа убас, убырҭ рџьабаа избеит, 10 мш, жәантә ракәу схыҵт убра аҽқәа ҳаманы ҳцон, рабџьарқәа аҽқәа ирықәҵаны иааҳгон. Аха излашәаҳҭо ҳа ҳгоит рҳәеит. Вертолиот ааины итәон, аха аснариад дуқәа ааргон уи. Урҭ ақәҵаны ихаҳгон. Изхысҳәаауа, нас егьанҳмоу, арахь ҳлыбааит, нас, 18 мш ракәу убра ҳаҟан. Абџьар ҳҭахын, ҳхатәқәа ҳамазар. Убри абџьарқәа ҳазрышьҭыз Гагра са салахәӡамызт, абри ҳгруппа, Ҷандара агруппа уахь ирмышьҭӡеит. Нас абри Абӷаџьаа Толик ҳәа дыҟан, игруппа Уазабаа иршьҭуан, убра ҳцеит ҳаицны, абри са сахьынхо ҳакраиаҿ ааҩык ҳҽеидкыланы, оружейкаҿы абџьар ҳарҭеит, абарҭ шәырцны шәцеит, шәымуазар рҳәеит, нас арезервник ҳадмыртәеиха. Ана амшын аҟәарала аӡәыр аауазар, егьи ак ҟалам, егьи ҳмазеины ҳаҟазар иаразнак ҳдәықәырҵо ҳәа. Амна ҳаныҟаз, Уазабаа уаагьы ҳаанымгылаӡеит, иара ҳарҭ ааҩык еицыз аӡы ҳарны абрахь аԥшыхәра ҳцо ҳалагт, егьит. 10 мш анынҵәа, абри Маан Гена, Мхонџьи Гена ҳәа дыҟан, дыԥсхьеит рыцҳа, убри игруппаҿ дыҟан ҳашьак. Убрахь шәгруппахь ҳнеир ҳҭахуп ҳҳәан. Шәааи рҳәеит, амала абџьарқәа шәыманы шәааи рҳәеит. Абанҭ, нас уа иҟаҳҵаз иашаӡам, аха ҳанықәҵ убра 10 мш асмена анҳхаҳга, ҳазиашаз амни ишҟа ҳаист. Геннади Маани. Геннади Маани ишҟа. Уа ирацәаҩызма усҟан? Ааи, иҟан. Аҷандара ааҩык шәеицын, ус еилыскааит. Ма Аҷандараа иҵегьы ани. Мама, усҟан ицқәаз. Ма ҳа ҳагруппа уи раԥхьа уа иҟаз ааҩык ҳауп. Нас иацымлеи? Ҷандара уа уаҳа иацымлаӡеит. Маан Гена игруппаҿы иара абыржәгьы. Иаақәадаз иугәалашәома урҭ? Избасгәалашәом, Мхонџьиа аишьцәа ааҩык ҳнеит убра. Аишьцәа ҳаннеи. Зегьы Мхонџьиақәа шәакәызма? Хҩык аишьцәа родные, егьырҭ ҩыџьа-ҩыџьа, избасгәаламшәо. Иҳауҳәар. Мхонџьиа Заканбеи иҷкәынцәа, Тангулик ихьӡуп, аӡәы Рома, егьи реиҵбаӡа Гена ихьӡын, дыԥсхьеит рыцҳа. Егьи Заканбеи иашьа Заур ҳәа Гәдоуҭа дынхон, иҷкәынцәа ҩыџьа, Дима ҳәа дыҟан, дыԥсхьеит уигьы, Игор, уигьы Игор ихьӡуп, Мхонџьиоуп. Бзыԥҭа дынхоит, дара рашьа Валера ҳәа дынхон. Мхонџьиа уигьы. Ааи, атанк аҿы дыҟан, танкистын иара. Убри первый трофей атанк згаз. Иашаны. Бронедед ҳәа ишьҭан. Ихьӡузеи Мхонџьиа? Мхонџьиа Валера. Валери. Ҷака иԥа. Ҷака иԥа. Убри иҷкәынцәагьы ҩыџьа ҳацын. Игруппа. Иаргьы даан, иҷкәынцәагьы аан, усоума? Ну, иаргьы даан, аха алиниа фронт аҿы атанкқәа дырхылаԥшуан, аснариадқәа рымагьы иаргьы дақәтәан, 15-го ақәылара аказ ҟарҵеит, 15-го на 16-го ҳцеит. Окружение ҳақәшәт, ҳҭыҵт, егьит, хәыҷык ҳаԥсқәа анааи, егьи иаанхаз, егьи абольница иҭақәаз ҭыҵт, рҽырхәшәтәит, нас абра Приморски мызкы почти ҳазыҟарҵон, ишиҳәаз еиԥш, инструкторцәа аурысқәа, нас аԥшыхәра шҟа ҳаиаргеит. Нас авертолиотла ҳаргеит, абрыстәи Двухречье ҳәа ихашьҭоуп. Уа Ацыгә Балиосик игруппа абри Ааца, урҭгьы ҳаргьы, Нас абри Сухумгес ала, ҳара Сухумгес иҩахыкны Гәыма. Уа хықәкыс ишәымаз шәара? Ушьҭа ажәылара ашьа ҳаиҭарцәтәуп, ара ашьҭахьла. Абас, Ԥхьала. Ааи. Дара Холшениа ҟаиҵеит, можно сказать, без боя. Холшениа иҳазԥшны итәан, убра ахысра ӷәӷәаны ҳақәшәеит. Сара ани агранатомиотчик аӡә дицзароуми, прикрывающий ҳәа убас сыҟан. Агранатомиот иагәыдист, игәыдист, аха иамгаӡеит. Нас ари Лиосик игруппагьы аптурсқәа егьи зегьы агәыдырст, аха изакәыӡӡоз сыздыруам, ирыцԥжәомызт. Арҭ мазеин иҟан, ҽазыҟаҵаны. Нас урыск Игор ҳәа убри Цыгәба Лиосик игруппаҿ дыҟан, абнастәы ашьҭахьла сцоит, огнемиот сышәҭ, иҳәеит, входк амамкәан иҟам ҳәа. Ҭырасрала дҳәазо дцеит, акыр ҳаизԥшын, нас арахь ҳарҿахысуан, арахь иԥшратәы. Акыр ихабар ыҟаӡамызт, аха дхыст, огнемиот иҩнаижьт. Уа амца наркот, амни огнемиот ҳәа иҟоу. Идәылҵит ԥшьҩык рнапқәа шьҭыхны, егьырҭ уа иблит, иҭахеит, 12-ҩык ыҟан. Ҩыџьа аӡӷабцәагьы былны икажьын, арҭ зҿыз иаҳҳәан. Аӡәы иԥсы ҭан, амни идәылҵыз, нас аҷкәынцәа хысны, аӡәы ида егьырҭ ршьит, аха изҿыз иаҳҳәан, апатронқәа аҭан иҳарҭон, апулемиотқәа рыман рызегьы. Аиеи, убас ҳтәан, нас ҳкомандир убра убас дҵааит, уаха ҳцәыхәлеит, убра ҳаангылоит, аха ҳашьҭахьла абриаҟара нас ашум иҟаҳҵаз, ҳашьҭахьла иааины ҳакәшаратәы аҭыԥқәа, амҩақәа здыруа иҳәан, убра аӡәы диԥшааит, ихьӡ схашҭит, ерманык, иаауазар абыстәи амҩа ыҟоуп ҳәа иаҳирбеит. Восточный Гәымсҭа ҳәа иашьҭоуп, Гәыма, нас амҩа лбаауеит, абас, тёщин язык зауеиԥш, амҩа лыбаауеит. Аӡы иаурны, нас амҩа цоит абри 920-й сопка иацны, Мани, Дышьа ҳәа амҩақәа абри Хьипаҷанба икылсуеит убри амҩа. Аҭыԥқәа бзианы ишәҵеит. Аиеи. Иаҳамбаӡацыз ариаҟара аԥшӡара иҟаз Аԥсны ҳҳәахьаз, Каман иршоуми Аԥсны итәуп ҳәа саӡамызт. Иаҳдырбеит ақырҭцәа. Изхысҳәаауа, Аибашьранӡа сцахьан Каман, аха Аԥсны итәуп ҳәа саӡамызт. Аҭыԥ ҳдырбаз, шәаангыл, макьана шәымцан, абри Шрома дҭадырцәуеит. Халшениа уа уигьы дҭадырцәит. Нас ани адзот аамышьҭахь иҵегь уа иҟан игатәыз Цыгәба Лиосик икоманда. Уа ани Сухумгесгьы дҭадмырцәи, агенерал и 45 человек солдатцәа в плен взяли, рыԥсы зҭаз иркит. Убри ала ак ҟарҵақәеит, в общем, иҭадырцәит. Гәыма ҳаштәаз, абас афонарқәа кны ирацәаны иаауа иаҳбеит. Ани апост ҳкымзи, акомандирцәагьы иахәаԥшын, арҭ уаха ихәну џьоук ракәӡам, аха рҳәеит, аразведка аарышьҭыр ҟалоит, нас хароуп. Шәҽырмазеины шәааз рҳәан, нас ацәагьы уамкәа, ани иҭак-ааиҭакуа ҳақәгылан, ҳаԥшо, ани сара сысменаан ҵаҟа иааит, дара аӡы ахықә аҿы адәҟьаҟьа зегьы уа иҟоуп, убра рыбжьқәа гоит, ақьалаггьы гылоуп убра. Убра рыбжьы гоит, аха ирацәаны рыбжьы гоит. Сызгылаз аҵх абжьон, абри снапарник ҳәа ҩыџьа-ҩыџьала ҳгылон, убри днаскьан наҟ 12 ҷкәынак анахь дгылан, инахь амҩа аганала. Сара иаахьала сгылан, қәыԥса талеиуан, абас азака харшәны, абра аԥҳәаса гылан, исгәалашәоит. Сзыҵагылаз абнарала бжьык аауеит, ну, ауаҩԥсы даауеит ҳәа, сара уажәы уахь ауми схы ахьыҟоу. Иааиуаз зынӡа иаангылт, стой сҳәан иаангылт. Пароль сҳәан, бжьы ыҟаӡам. Пароль сҳәан, бжьы ыҟаӡам. Схыст знык. Нас иҩны ицеит, гыгшәыгзаарын, ма мшәуп, ма иқәыџьмоуп, анцәа идыр, иҩны ицеит. Изхысҳәаауа. Апароль рзымдырызт. Аиеи, апароль здырӡомызт. Изхысҳәаауа, убри аамышьҭахь хысыбжь геит, 20-ҟа минуҭ рашьҭахь, ну, полчаса ҟаҵазар ҟалап, дара рҿы хысбжь геит уаагьы. Нас саннеи, ари ҳасменақәа ҳамԥсахуаз, нас ҳаамҭақәа, ҳаргьы хәыҷык ҳацәа ракәымзи, аҩнқәа гылан нас. Саннеи, дсазҵааит ҳкомандир Маан Гена. Ихыст, иҳәан, са соуп, сҳәеит. Уара узхыси, арҭ уаҵәы ҳрызԥшуп, иҳәан. Иҟасҵои нас, дкырҭуазар сымхысӡози, сҳәеит. Изхоз ҳәа адырҩаҽны ҳалрылаԥшт, аха, ну, 187 человек аарт. Уи анса, избар ҳәа, 187-ҩык. Уантәи излаҳԥхьаӡоз аха, нас адырҩаҽны имхнози, аиҿыхаз рыӷәӷәаны иҟаҳҵеит. Аплен иаҳгаз, иаҳқәаз, заҟаҩ шәаадыз ҳәа ҳразҵаауан. Шәышԥеилгеи нас? Рҿы ирхеит, ҳа ҳмазеины абри ахәахь ҳтәан. Ԥшьҩык аԥхьа игылан иаауан, абанҭ аԥшьҩык абрахь иоуҳажьуеит рҳәеит. Урҭ рыԥсы зҭоу иаҳгоит, нас иахҳартуеит ахысра рҳәеит. Аиеи, ҳа ҳтәан, нас ҳҭыԥқәа рымазеины ҳахьыжуаз, арҭ иҳавсуаз, ихәну ианҩалага, ҩыџьа, ну, иаангыло иалагт ашьҭахьҟа, ҩыџьа шаац иаауан. Абри Рома Мхонџьа ҳашьак дыҟоуп, иҭыԥ ахьыҟаиҵаз дарак исгәамԥхаӡеит, абра умтәан, ара, сҳәаны, аранӡа иааҳашьҭуам иҳәеит. Уҭыԥ хәыҷык иҽеиӡам, егьим сҳәеит. Уа дыштәаз уа дтәан. Абанҭ иаац иҩеиуаз, нас аплен акыха рмоуӡеит, даргьы рабџьарқәагьы дгәарҭт, в общем. Аха нас иара дхыст, деибагеит. Аӡәы Герой Грузии медаль иман. Егьи нас ани гранатомиотлагьы имхыси, аволна даршәран, аҩбатәи ицыз анахь аҿыжь даҿанажьын, амҵарыԥхьрагьы убрахь дылаҳаит. Нас ани ахысбжьы анга иаангылозма, нас даргьы мхысуази, нас полчасаҟа ҳаиҿахыст иӷәӷәаны, иԥхьарттеит, ашьаҟәада иганы уа иҭахоз ҭахеит, аскала рҽарҭеит, ахәцәа рацәаҩхеит. Рабџьарқәа карыжьт, егьи ашинельқәа ршәын, рызегьы аповиазкақәа рыҭаны. Нас аҷкәынцәа ныҟәоз егьузи, ҳлабааны ҳдәықәымлеи, ихәны аӡә дкажьын, уи дхысын, абра Кәаӡба Славик ҳәа дыҟоуп, Аԥсҳәытәи, глава администрациасгьы дыҟан акыра. Уасил, аиеи, Уасиа. Убри дырхәит, уигьы. Убригьы дшәыцын, да, уи сҩыза иоуп, аиеи. Ааи, дҳацын, аибашьра, иара 16-гьы дҳацын усҟангьы. Сангәлиа Бесик рыцҳа, Абгархықәтәиуп, дҭахеит рыцҳа уигьы. Амни ихәны ҳа дыхәӡамызт, амни аԥхьа иҩеиуаз аҷкәын дабаца, аӡәара дкажьуп аха ҳҳәан, амны даҿажьын аҿыџь, амни аволна даршәны, сыздыруам, адацәқәа хаҳәқәак егьик. Сааҭ сықәлан, иахьеиԥш исгәалашәоит, откуда ҳәа са вопрос исҭеит. С Тбилиси, иҳәеит, 3 дня назад 75 человек привезли нас, иҳәеит, самолётла. Я на водовозе ездил, иҳәеит, на посту поймали, даже родители не знают, где я, ҳәа ус дцәажәон. Исхысҳәаауа, ихыст, иаха абра шәышәҿы сҳәан, мне интерес сымамзи. Это у вас здесь кто-то стрелял, иҳәеит. После этого наш проводник отказался дальше идти, иҳәеит. Его убили, там в балагане лежит внизу, иҳәеит. Нас Маан Генагьы иасҳәеит, иахатәи схысра иаанаҵ убо сҳәеит. Быжьҩык ракәын, плен иаҳкуаз ыҟоуп, егьиуп. Нас дара акыраамҭа убра ҳаҳтәқәа ықәтәаны, нас уа аҷкәынцәа ааит, Гагра аснаиперқәа рыман, егьин анҭ аполиаҿы хахьынтә иқәтәан иреихсоу, егьиу. Убри Урыстәылантәи новостилагьы сообщили рҳәеит, из них 30 человек только вернулись ҳәа. Ҭахаз ҭахеит, аха егьырҭ вообще рҽырӡеит, наверное, ибналт. Спят шәааргазар, егьырҭ зусҭа ҳәагьы ҳиазҵааит ани. Ну, аместицәа ракәын. Абри ҳаццаны, куда шли ҳҳәан, абри Сухумгес какой-то охранять сказали, иҳәеит. Урҭ ана плен ирымгахьаз егьиз, аха анҭ иҟоу рамҳәаӡакәа ижьаны иаарышьҭын. Ижьаны иааргеит, аиеи. Уара, Рауль, март 14 еицәаз акыр уақәшәахьазма аибашьраҿы? Ахҭыс иаҳа иуадаҩыз. Мартынӡа сызбақәымшәаз, январтәи ажәылараангьы ҳаҟамзи? Аҳа. 5 января. Уа шәабацеи усҟан? Верхний мост ауп ҳабацоз, аҭыԥ акәын. Последний Аҟәа ҳаналозгьы стәоуп сызца. Верхний мост. Уаҟа царҭа цәгьан, уаҟа ауаа цәырҵыр уршьуан. Уршьуан азуми, санырхә, первый санырхә октиабр азы, узлаҳго, ҳазуҵо ҳа ҳаршьоит рҳәон, ишәан, амҩа ианылаӡомызт. Январское наступление аныҟалоз, ашьаршьафқәа ахәы ҭырфаны, атрассаҿы ҳәызаны ҳалбаауан, атрасса абааз, аха саҳалалан, усҟан силеиз аҟара уаахышьа усҟан сымлеиӡацт. Аӡынра цәгьан. Дырмава Игор ҳәа даан, дырхәит. Егьи Зурик Гәлариа, ҳаб иашьа иҷкәын иакәын, Приморскитәи. Дызхәыз дыркит. Дырган, ашьҭахь обмен аныҟарҵоз Гәдоуҭа, данылбааҳга, даже иԥхаԥсилан, Ианаразтәиқәа рами ус? Ааи, январский. Ихәырны ишьны иҳарҭеит. Ааи. Марттәи ажәылара усгьы нас иҳәеит рызегьы иҟаҳҵаз, иҟаҳҵа ҳаума ҟаҳамҵеит, ахьыҟаз ҳаан, уаҩԥсы иаҳа зегьы реиҳа Аԥсны згаз ҳаӡәгьы дааӡам, аха. Последний Аҟәа ҳаналалозгьы Верхний мост ыҟоуп ҳазца. Под флагом миротворца мы прошли мост. Иашаны? Ааи. Нас? Нас ҳаныр, нас ҳаиламлеи. Восьмой полк инаркны, нас ҳҭыԥаҿ ҳаннеи, шьақәгылт. Восьмой полк аҿы анаҳга, каструльк азна кәац ажәны, ачадуқәа, Драндаа рчадуқәа ԥххаӡа, қьафура ҳақәшәт уа. Уи анаҳба, ас ҳузахәагәызма, ҩ-уатк усгьы ааҳамыжьын. Аҩы-уатк уи хәышәтәыгас акәхарын. Уи лечебный, уи ада иуӡомызт. Уаха ҳзыцәа ҳахәҭашәа ҳчемодан аашьҭыхны ҳцон, кыр Баӡаа ашҟа ҳцошәа. Уа склад ахьааз. Уара уӡырҩи ари уанырхәалак узхәышәтәуадаз, нас ушԥахынҳәуа? Афон сааргон, ма госпиталь, ма Гәдоуҭа, марттәи ажәылараан Афонынӡа сааргеит. Са саанӡа саб ихьӡ извещение о смерти арышь, пропал без вести, уи азоуп ана амузеи аҿгьы сызкыдырҵо. Убри салҳәеит Гәыгәыца џьарк рыԥҳа амузеи аҿы укыдын ҳәа. Ааи. Ма амузеи ахдыркит анырҳәа, снеин сахәаԥшуа, спатреҭ ануп, хабарда дыбжьаӡ ҳәа иануп. Хабарда сзыбжьаз, сҳәан, еилыҵрааит, еилыҵрааит, сҿаԥшит, сымдырӡо. Нас икныхны иурҭама? Исылҭт, аха арахь иаазгоит, џьа иансыжьуа сызгәалашәом, апатреҭқәа маҷхозма. Нас ус рҳәоит, убыс зыԥсӡы ааҩыз акыр шықәса дынхоит ҳәа, ашықәс рацәа ниҵоит ҳәа. Уи сыздыруам, иахьынӡанасҵо, аха. Уажәы уара учымазара ишԥаҟоу? Онкологиа. Онкологиаха иџьбароума, ишԥаҟоу? Иалӡра иџьбароу, иԥсаҽу. Абри есымша шәгәы иҭахәхәа иҭоу иҟоузеи? Ҳгәы иҭахәхәа марттәи ажәылароуп, хашҭра зқәым, иҳазҭахаз ҳазҭахеит, аха лыҵшәа амаӡамкәан баша. Лыҵшәа амаӡам. Ҩымш рыла, шәибжаки. Аӡы шәагьныртә рҳәеит, абаталионқәа шәышьҭалан инеиуа, абаталионгьы дҳамбеит, патронгьы ҳамбеит, фатәгьы ҳамбеит. Амандарина, март азы аҵлаҿы иаанхо амандарина зеиԥшрахо амиҿыхны ифо цәгьала выжили. Ацәа узычҳаӡом, амла учҳауазаап акы, хымш изакәызаалакгьы даже аӡгьы ҳамаӡамызт, уи нас. Абыржәы шәықәраҿы, убри аҩыза аибашьра шәԥылазгьы шәышԥазхәыцрыз ус? Иахьоу? Иахьагьы исылшон саангылаӡом. Аԥсны азыҳәан, ааи. Конечно, ааи. Са аҩны сызтәоу сыҷкәын аибашьра дышьҭоума? Иҟамлароуп акәымзар, ианыҟала нас иҳалшо аҿы ҳгылароуп, акы. Аибашьра, избар ҳәа, абри азартә код закәу, знык алашьцоуп ицәгьоу. Амца ҿымҭааит. Последний до того исҵеит, аминомиот нахьхьимхысуази, бгәыз ҳабжьы нгылак ихкаҳауа здыруан уже точно. Иашан. Корректировщик еиԥш. Аӡәыр дышәзеиқәырхоу аибашьраҿы? О, аӡә деиқәҳамырхакәан баша ҳазҿызи. Ари ацҳа ахаҿы ҳақәтәоуп. Ҭырқьба Русик ҳәа иахьагьы иԥсы ҭоуп, Руслан, Ҳаџьараҭ иҷкәын. Нас жьы икны дауп. 160 кьыла дауп, диҳамзар. Обстрел иналагалак, итҟәазоуп рҳәан, иҽынкижьлак, егьырҭ рызегьы ивиан рҽырҵәахуаз. Гранатомиотчик ҳаротаҿ са сакәын иааз. Аснариадқәа асирасти код сҳәон, амра анԥхлак иганы амра иасҭон. Ацаҟьаҿы. Изцәыз авертолиот халт. Еидыскылоит ҳәа салагт, арахь сахьӡом, арахь обстрел иалагт. Наҟтәи аарышьҭуеит, хәахьла аарышьҭуеит. Блиндаж схәыцуа ҳазҿыз, сашьҭахь иԥжәан ударная волна саршәт. Абри ахьшь акәҷышь инакәа еиԥш, на лету аблиндаж схәыцуа, слеин астол сықәҳаит. Вова Начачгьы, Вианор Аҩӡбагьы астол аҿы итәан. Уаама иҳәан, ааи, сашьа дыргеит. Дырга дабоуго, 90 килограмм даауеит зырҳәоз, Одар ҳәа рызегьы аҵәуара иалагт. Аҟәыдыршьыг ҳәа исышьҭан. Ус изшәышьҭаз аҟәыдыршьыг ҳәа? Абни авертолиот аҟәыдыршьыг ҳәа сашьҭан. Аа, убри азыҳәан. Агранатомиот сеихсны иԥызбжьар сҭахын, аха агранатомиот авертолиот узԥшуама? Иамуӡеит, ус аума? Иамуӡеит, иасканажьит џьабаа. Шәара шәышԥархәуаз? Хәынтә схәын шәҳәеит, шәышԥархәуи хәынтә? Раԥхьа абни асамолиот абомба атәы абас спозвоночник ужәыгьы иалоуп осколок. Иашаны? Ааи. Шәшьапы шәзырхьуа уиоума? Мамоу, сшьапы уи аибашьра ашьҭахь егьи авариоуп. Аа, аҳа. Схы абра уу ҳәа ианын. Ушьҭа аҽаҵәахит, аха шрам. Иашаны. Ҩынтә схы иаахт осколок. Осколокқәа. Абрагьы ужәыгьы кылҳәҳәы иқәгылоуп акы. Иамоуп, да, осколокқәа шәзалымхӡац, ус аума? Абригьы иароуп. Убригьы иароума? Хыхь илеит. Иаша. Аҩада аҭыԥан имоу алгьы лбааит. Изалшәымхуеи урҭ осколокқәа? Иамуӡои? Изымуа ҳагьааӡам, иуҭаххар. Иаша. Ауаҩԥсы ихы хахны идыргылоит, абри схалагьы пинцетла иаасырҟьар иалсхуеит, аха иамазаат, абри арыжәтә анызжәуаз сырхыччон. Аҳа. Абра красный акаанӡа шәысцон, красный наклак сааит уԥсуан. Аиндикатор еиԥш ишәоу. Март азоуп аснариад. Аснариад ҳадыркит. Ихәда иақәшәан аҷкәын Афонтәиуп, ижәла сгәалашәом. Ҳагруппа дыҭәӡамызт, дышьҭысхит, даасырҳәит, егьит, аха минуҭ 20-ҟа иԥсы ҭан, иԥсит. Изусҭада, рыцҳа? Ну, уа агруппақәа ҳаиланагалт, ирацәаны шьҭа, иадаҳа. Усҟан иҵоу шьҭа избаргьы исыздырӡом. Уа. Последний са Афон Ешыртәи абаталион аҿы саан, абыржәы акоманда еиқәшәара ҳаман. Аҳа. Абжаҩык сгәалашәаӡом. Иашаны. Абыржәы первый раз избазшәоуп. Аибашьра дуӡӡа ҳаицын, Камани, Шроми, Хабиуки. Рҽырыԥсахзар? Мамоу, рҽырԥсахра, рҽызбарԥсахуа, ҳанцоз ҳазегьы ҷҷа ҳаицәажәо ҳаишьҭаланы ҳцеит. Макс, Максим Аџьба ҳакомандирс абра Ҷандара взвод ыҟан отдельно. Уигьы иҟаз зегьы ихеигеит, последний снайпер дикит, Аҟәа ҳаналалоз. Уи еиԥш уаҩԥсы иԥшаара цәгьоуп. Агруппа уажәы ҳа ҳахьыҟаз Афганистан еибашьуаз рацәаҩны иҟан. Афганис, аҳа. Дара ҳкомандирцәа, Дариа Русик Михаил-иԥа, уигьы афганецуп, егьи Маргани, егьысгьы аҷкәынцәа, Дырԥшьаа, Лыхнаа, егьи Мгәыӡырхәа, Бгырхықәаа ирацәаҩны абас ақыҭақәа, дара афганеццәа раԥхьара ирацәаны рҽеидыркылт. Нас ҳаргьы ргруппа иаҳа ҳҭаххеит. Урҭ ракәымзар, ҳаргьы ҳҭахаргьы ҟаларын, абанҭ аибашьышьа рымдыруеи, Афганеццәа, аҳа. Рашьҭахьла рывагьежьшьа рдыруан, ориентирқәа гашьагьы, в общем, нас арахь, нас рныҟәашьа ҳбон, иахауа рдыруан, иахамоу рдыруан, нас ихамоу уаангыл ҳәагьы уарҳәон, здесь иауӡом. Шәеиқәдырхазар ҳәа шәхәыцуеит. Аиеи, анҭ аибашьра ҳаргахьан, ҳарҭ ҳахәыҷқәа аԥҵәаны. Аррантә шәшааиз еиԥш иаразнак. В 91-м году аррантә, сзыгәышьами, в 91-м маи аррантә сааит, в 92-м шықәсык ҵаанӡа аибашьра иалагт. Нас уажәшьҭа аибашьра иалагт ҳацәықәҵара. Шәаби шәеиҳәеи? Шәани шәаби? Саб, ҳгәараҭаҿы са сабиԥа заҵәын. Сашьагьы дамызт, саҳәшьагьы дамызт, аӡә сакәын иҟаз. Уцар ҟалаӡом рҳәан, сызбамцо сгәылацәа зегь сываҩрны ицоит, саҩны стәаны, нас иааира сызбарҿаԥшуа сцеит. Мцашьа сымаӡам сҳәан, мцашьа сара ус ҳуан, колхоз ыҟамызт усҟан. Бригадир сҟарҵеит, бригадир егьаҳа уажәы. Практика уҭахын. Пату уақәын изуҳәозеи? Бзиамзи, иаха, иаҳзынамӡози. Ара шәахьхәхьоу, шәахьеибашьыз, абас иаҳҳәап, знык аарагьы шәгәы ааԥжәаны. Абри шәгәы каҳаны. Иҭахаз аҷкәынцәа иахьа иҟоу бзиоуп, аха Аԥсны аԥхьаҟа изгашаз абас рҩыза ахацәа аҵарақәа рыманы, абарҭ хацәҭахаз. Уи уԥшуазар, зны-зынла исҳәоит, иԥсыз ҭынчуп ҳәа. Иҭахаз изымбакәан иԥсыз ҭынчуп, потому что иахьа иҟоу рбом, иану рбом, рыԥсы иабоит, аха рыԥсы иабоит егьыс, ухаанымхар иаҳа еиӷьуп. Ҳазҿы иахьа. Аибашьра анцоз ҳазегь ҳаишьцәан, аибашьра еилган, ҳҽеиҩаҳшеит. Аӡәы ани дитәуп, аӡәы ари дитәуп, Ани ҩыдгылан, ҳади агәылацәа еилыҵт, еишьцәа еилыҵт, еибабаӡом, еимыркуеи, аҳратәра. Аӡәы итәу зегь маҵуцәоуп. Ааи. Аӡәгьы мамоу, ани итәуп, ани ҩыдгылан, ари ҩыдгылан, аӡәгьы уазҵааӡомызт. Ҳазегь ҳакәын. Еилгар, аԥсуаа ҳхала ҳанхар, анҭ ҳалҵыр, ҳабзианы ҳаӡбанхо ҳабракәын ҳазхәыцуаз, аха наоборот, ҳааҳәит. Жәаџьара ажәлар, 100 миллионов Аԥсны инхошәа зегьы рҽеиҩыршеит. Шьоук анахь иахәеит, шьоук арахь иахәеит. Конечно. Ҳазҿыз иахьӡи? Аӡәы иус ҳаҿызма, ҳа ҳтәоуми, ажәлар ртәоуми, Аԥсны азоуми, ҳазегьы иҭахазгьы зҭаха, еибашьуазгьы ҳзеибашьуаз. Ҳазҿыз уаҳа? Или Гәлариа иааиргандаз ҳәа саҿызу, Чхеблиа ҳәа срышьҭазу, Гәнаа ҳәа срышьҭазу? Ҳазегьы ҳакәӡамзи? Ҳацола ҳанца, лет через 10 шәеибашьа ҳәа шәазҳәода, ақырҭцәа ҳҷыгәӡа ҳаан, ҳамолодежь ҩеиҩырҿагылоит, ируҳәои? Кто вас просил воевать, мы хорошо жили с ними, рҳәоит. Ируҳәои, уеиҵбацәа узреибашьуа? Еилыскааит ишәҳәаз. Ҽа зҵаарак сымоуп. Шәара шәҩызцәа иҭахаз рзыҳәан ишәҳәеит, рыԥсы ҭынчуп, иахьа иаҟоу рбаӡом ҳәа. Аха шәара ижәбеит аиааира. Шәышԥаԥылеи? Аиааира Аҟәа ибылны игылоу Совмин аԥхьа, убра аԥхьа иҭалазгьы ҳауп, Афон Ешыра абаталион. Убра акадрқәа рҿгьы ҳахьнахқәаз ыҟоуп, абри сгәыла Масик Царгәыша пулемиотла дынхысуан, Совмин афлаг анахадыргыло инаркны убра ҳазегьы убра уаҳа ыҟан. Иахьа инвалид второй группы ҳәа, нас аибашьрагьы инвалид второй группы, аибашьра иахҟьаноуп. Аҳа, аҩбатәи агруппа шәоуп, аҳа. Убри аиааира амш азыҳәа уара ушԥаԥылеи? Шромала ҳцон. Нас аԥшыхәра ҳаламзи, абас, Шромала ҳаԥхьа игылан аминиорцәа, сапиорцәа аума иҵызхуа, абарҭ, ҩ-сааҭк реиҳагьы аполе ҳақәсын, нас абаталион 400-ҩык абанҭ идмырбаӡакәа нахьхьи Бирцха ущельеҿы абни ижәгароуп рҳәеит. Абни шәааила ҳәа, нас арациақәа ыҟамзи, уахынла нас акәара мацара ҳҭалан абас абаталион шьымҭан ҳахәнеит, даргьы ҳгәарҭеит, ахысра иалаган апулемиотла. Урҭгьы иҭадырхеит. Перемирие ыҟан убри амш, убри амомент азы, в общем, маӡала рашьҭахьла ҳнеит. И нас ҳарбагәышьеит, иаҳшаҳақәаз ҟалеит, иҭахаз ҟалеит. Убра аквадра ахаҿы ҳақәтәан, уаагьы ҳакҿарцалт, акыр ҳгәыдылт, аха иаҳмышьҭӡеит. Нас почти Аҟәа, Ҷанба уаннеи, почти Аҟәа нас ҳакәшаны ҳами, егьҳагӡам, уажәшьҭа ҳҭалоит, ирбеит даргьы, уаҳа аҭыԥ зырмоуаз, аҭыԥ раҳамҭаз хәыҷы-хәыҷы ҳнаскьо, арҭгьы Ешырантә иҩеиуазгьы хәнеит, ани Новый район иныхәны ахысра трассирующиқәа наурыжь, абарҭ апатронқәа. Ҳазегь иауҳажьит абас. Ҳа ҳахьыҟаз в конце почти рымҩаԥаҳҵәоит, егьрыгӡам, нас апаника ҟалеит, даргьы иқәҵит. Ҳаргьы ҳгәырӷьаҵәа иаҳагьы ахысра ҳалагеит. Шарԥазы ҳдәықәлт, ҳлыбааит. Красный мост ҳлыбааит. Ҳаиԥылт Аҟәа аеропорт аҿы, Очамчырантә иаауаз, арахь џьара уанхәыцлак ҳашьҭахьҟа иҳацәцаз ҳгәы иалоуп, ҳгәы иҵхоит. Шәара шәеиҩызцәоуп, ашкол шәеицалгеит, аибашьра шәеицахысит, даара аԥсҭазаара уаҩрала имҩаԥыжәгеит, хаҵарала иныҟәыжәгеит, иахьа аибашьра аветеранцәа ҳәа шәыҟоуп, насгьы шәҩыџьагьы аҩбатәи агруппа шәымоуп. Шәара шәхәыҷқәа рзыҳәан ишәҭахузеи иахьа? Иаҳҭаху аҭынчроуп. Доусы дахьыҟоу аҵара зҵо, аҵара иҵо, ауаҩра иашьҭоу, ауаҩра шьҭырхуа, дара рхаан аамҭа бзиа ҟало, уаҳа аибашьра ду рымбаразы, убри уахгьы-ҽынгьы аҵәца ҳкума, афырџьан ҳкума иаҳҳәоит, аҭынчра иақәшәо Анцәа иҟаиҵааит, аибашьра ҽеиӡам. Аибашьра аӡәы изы ибзиоуп, ԥара аладырҳауеит, аха аӡәы изы гәҭшьыхагоуп. Шәымада шәара? Ҩыџьа аԥҳацәа, аҷкәын. Маҭацәа шәымоума? Аиеи, аӡӷаб аҩнра дцахьеит еиҳабы. Шәара абри зегьы-зегьы шәахысит, иахьа 55 шықәса роуп ишәхыҵуа шәҩыџьагьы, ус ами? Насгьы иахьа руаӡәк ҳиацәажәарц анаҳаӡба Рауль Гәлариа, иаргьы хымԥада уааиԥхьеит, убригьы даара ҳгәы иахәеит, абраҟагьы шәеицуп. Уи ҳарҭ ас акәым, баша кәтык ҳшьыргьы ҳаиҭанеиуеит, уи ҳтәы хазуп, арҭ с детства аҩыжәрагьы исаҳҵеит, акрыфара, акрыжәроума, иахьагьы День Победы ыҟоума, ҟаҳҵома, дырҿы иҟоума ҳа. Ара Ҷандара аҩбатәи ашкол шәымаӡамзи? Мамоу, ара ашкол аҩбатәи ҳамаӡамызт, иҟамлаӡацт ҩыза, аха ажәытә ашкол ыҟан, мҿыц дыргылаанӡа. Аҳ ихаан, Бата Чбаҳа ҳәа дыҟан, ихаан ашкол ыҟан. Хә-класск акәын иҟаз, аха абра саб Дикран ихьӡын, абра инхоз Ваниа Аџьба, Гәынба Шоҭагьы, абра игәылацәа рызегьы ашкол иҭамзи, третий класс изтәаз ақырҭцәа мчыла ддырҵоит ҳәа иалагеит. Дыртәала бунт ҟарҵан, учыҵ иеисуеит ҳәа иалаган, иԥҟаны ашкол иҭырцеит. Егьырҭ гәаанара шәҟәқәа шьҭыхны аҩныҟа идәықәлт, долой учиться, да здравствует жениться рҳәан, уаҳа ашкол ашҟа егьымцеит. Ажәқәа ирыцлоз ажәқәа дрыцлоит, арахә зааӡоз арахә, анхамҩа иалагоз анхамҩа, ҷыгәӡа иахьа абра рыҷкәынцәагьы ҷыгәӡа иауп, ҳҷыгәӡа ҳаибабоит, ҭаацәак еиԥш, уахык џьаҳан иадымтәалаӡам. Иахьагьы абас ҳаҿуп. Рауль, ухаҵкы, абра ҳахьтәоу аҭыԥ аҿы, абри шәара шәџьынџьоуп, абраҟа зегь реиҳа зхыҵуаз уаб иабду, иабду иоума иудыруада, ирыхьӡқәоузеи уаб, иаҳҳәап? Са сызхаану саб иоуп. 74 года ихыҵуан адунеи аниԥсахуаз. Аиеи, уи иаб ихьӡыз? Гыд ихьӡын. Гыд. Уи иаб са сакәын, уи иаб Зафас ихьӡын, аха уи са сабду, са сакәӡам, саб даара лаҳаит игәалашәоит. 12 шықәса ихыҵуан саб, иаб данԥсуаз. Гыд иаб Зафас ихьӡын. Зафас иаб дыздырӡом. Уи сыздыруам, уи акәым, сыхьӡ даара лаҳаит сгәалашәоит. Абзиара шәзыҟалааит, иҭабуп. Иҭабуп.